sorti andeor nou zone konfortab. Ester, le sapit 4, le verse 14 a 17. Ester, sapit 4, verse 14 a 17. Nou lir li ansam. Nou kapav lir li ansam, enn, de, trwa, biensir, seki kapav lir, sinon, relax. Car si tu te tais maintenant, ale nou lir ansam, enn, de, trwa. Car si tu te tais maintenant, le secours et la délivrance surgiront d'autre part pour les Juifs, et toi et la maison de ton père, vous périrez. Qui sait si ce n'est pas pour un temps comme celui-ci que tu es parvenue à la royauté ? Esther envoya dire à Mardochée : Va, pardon, rassemble tous les Juifs qui se trouvent à Suse et jeûnez pour moi, sans manger ni boire pendant trois jours, ni la nuit, ni le jour. Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes servantes. Puis j'entrerai chez le roi, malgré la loi, et si je dois périr, je périrai. Mardochée s'en alla et fit tout ce qu'Esther lui avait ordonné. Ti rezime tre vit, sirtou bann personn nouvo, nouvel. E se enn tre zoli liv dan laparol de Die. Seki extraordiner, Bondie toultan ti osi konsider bann madam, zame li ti, nou fer bann ti joke isi, me se pa lemond ki ansegn ki vreman osi lemansipasion de la fam. Die rekonet, Lansien Testaman, nou pe koz enn liv lor enn madam ki apel Ester. Dakor la? Koumsa mem, tou lespri ki rod met madam anba, se enn lespri ki vinn di diab. Zame Bondie inn fer. Mo dir zot sa, Die inn servi Debora, Die inn servi Ruth, nespa, dan Lansien Testaman. E Die finn servi plizier, tan dot de fam pou kapav avans se travay, fer se travay. Amen. Ed mwa la, right? Alor, tre inportan mintnan, biensir, ti ena enn lot larenn, li finn fer so misie gagn onte, li finn mepriz li devan bann invite, ti apel larenn Vasti. E finalman, lerwa inn ankoler, inn retir li kom larenn e inn lans enn kandidatir, inn fer enn eleksion pou selekte, pou swazir enn nouvo larenn. Ester, ki pa ti parmi, form parti de sa rwayom la, Ester ti enn Zwiv, e so tonton ki apel Mardoche, inn tann sa, li dir li poz kandida. Zot la mem la? Amen. E dayer, tou bann ki pe dan lapolitik, kontigne e poz kandida. Amen. Alor, kan li poz kandida, oh, enn parol profetik pou enn kikenn ankor la. E Labib dir nou, li ti ena tou enn travay pou prepare avan li prezant dirwa. Ed mwa la. Amen. Kone, alepok, ti ena enn sort de lipokrizi dan legliz. Kan mwa, mo'nn konverti, e sa, sete enn move pa bon. Gloire à Dieu, nou'nn sanze zordi. Zot la mem? Ti ena enn problem dan legliz lontan, 20 an, 30 an de sela. Alor, ti ena enn lansegnman sa, pa met rouz a lev, parski si met rouz a lev, ou kouzinn avek Zezabel, si ou seve ou ti enn ti soubiz, vedir ou mama Zezabel so papa. Anfin, malere, bann ser ti bien soufer, hein. Alor, pa ti gagn drwa fer nanye, e biensir, ti bizin met lespes enn sapo lor ou latet pou vinn legliz. Se imazine ou ti fer kwafir, vinn avek sapo, et cetera. Tousala nou'nn pase, right, et cetera. Me selman, lerla bann frer, parski pa ti ankor marye, biensir, zot pe rod enn kikenn, trouv enn personn. E lerla, seki ti interesan ladan, anfin, etonan ladan, alor, dan legliz, zot ti pe fors abiy koumsa, fer koumsa, me lerla, zot ti pe al get andeor, swazir bann dimoun dan lemond ki met rouz a lev e ki met enn ti bataz. Alor, an pasan, Ester, bann ser la, et smart, right? Nou tann Smart TV, Smart City, be smart. Amen. Alor, li tre inportan. Ester, avan lerwa swazir li, li ti bizin enn look. Li pa ti kapav al divan lerwa avek enn seve, koumadir li dezole, koumadir li gagn depresion. Ed mwa la. Mo pe dir, ok, mwa, mo pres laparol de Die, mo pa pres koumsa, mwa, hein. Mo pres kote pratik ki pou ed nou dan nou lavi. Amen. Alor, tre inportan, get bien la. Si ou anvi poz kandida pou enn maryaz, ou bizin met ou dan enn pozision ki ou kapav et eli. Ed mwa. Amen. Fer ou seve, fer ou figir. Amen. Zot la mem la. Alor, se tre, tre inportan ke, alor, se enn parol pou enn kikenn, nou bizin noumem bien. Nou pa kapav anvi poz kandida, apre nou paret koumadir dezole, koumadir nou fini met enn lakrwa lor noumem. Se noumem ki problem. Toultan mazinn sa bien. Ki li garson e fi la, hein, pa zis enn problem fi sa, enn problem misie isi sa. Ena bann frer, parfwa, dir, "Mwa pe gagn personn, mwa anvi fer enn maryaz, et cetera." Li, koumadir, non, pa Rajinikanth, se enn gran akter. Li, koumadir, Danny Denzongpa. So papa, so granper. Li sa marye ar. Bann tifi zordi, non, bien selektif, hein. An pasan, li bon, parski tifi travay zordi. Pa krwar ki, oh, tifi pou aksepte tou zafer. Mwa, mo trouv sa, mwa, hein. Met ou korek, dres ou seve, met ou vizaz, seki finn ariv, Esther, li pran enn bel, apre enn an de preparasion, li servi tou kalite lakrem, right? Inn al kot masaz, spa, manikir, pedikir, anfin, tou. Lerla li prezant devan lerwa. Kan li prezant devan lerwa, lerwa so lizie inn tourn anba lao, dir, "Se larenn." Get bien la. Lerwa pa'nn trouv Bondie pou dir larenn, bon, lerwa finn trouv larenn. Ale, sa pou ed enn kikenn. Dakor la? Amen. Alor, biensir, la, biensir, apre sa moman la, ti ena enn bann lennmi, toultan lepep de Die finn gagn lennmi ki dan Daniel, Nehemi, Esther, pa nouvo, tou seki nou pase pena nanye nouvo. Diab la toultan inn servi dimoun pou vinn kont legliz, kont lepep de Die, pe aranz enn mir, ti ena persekision, aranz legliz, ti ena persekision. Dan Esdras, ti ena enn moman done, legliz inn koumanse, apre inn bizin arete, pran enn bon bout letan, apre rekoumans. Toultan ti ena bann demon la, me zot vinku o nom de Zezi. Alor, bann la inn pas enn lalwa, Aman, inn dir, "Ok, tou bann Zwif, extermine tou." E dan sa moman la, Mardose tann sa, li al get Esther, li dir, "Esther, ekout mwa bien, ena enn menas, ena enn dekre, ena enn kikenn, ena bann dimoun mesan ki pe rod extermine nou pep dan nasion la. Alor, intervenir opre di rwa." Esther, biensir, li dan so zone konfortab. Nou dir, andeor zone konfortab. Alor, dan so zone konfortab, li dir, "Eh, come on, la mo ena servant, masaz toulezour, jacuzzi, whatever, et cetera, et cetera, label vi, manze, bwar. Oh, ki to pe dir mwa, al rod dan bann zafer, al rod bann problem ki pa bizin." Zot la mem la? Alor, kifer mo bizin al fer sa? Biensir, Mardose revey li enn tigit. "Ekout mwa, Esther, to ti laba pou enn rezon." Amen. Nou tou dir mo la pou enn rezon. Si zordi nou existe, nou ankor viv, kone ena boukou dimoun nepli la lor later. Si zordi nou la, nou viv, nou ankor existe, ena enn rezon ki fer nou la. E sa premie rezon la, se ki Bondie, nou bizin servi nou lavi pou et enn benediksion pou le rwayom de Die avan tou kiksoz. Zame pa rat sa. Bondie met nou dan enn plas, dan enn pozision, mem dan nou travay, dan nou biznes, ninport kot sa, sak oportinite ki nou trouve pou kapav enn plis pou le rwayom de Die, avans le rwayom de Die, fer li. Dayer, mo tre kontan, lot zour, lasemenn la, paster Sui dan magazin, inn aste enn rob, e dan sa sak la, finalman, nou vinn lakaz, nou gagn de feye nouvo zam, mo gagn tantasion pou reaksepte Lesegner. Tre, tre bien. Vinn trouve zot servi zot biznes, pa fors dimoun zot. Alor, mo'nn aste enn sak, inn donn nou enn sak, met de ti feye ladan, ou al lakaz, mwa, mo'nn touse avek sa feye la. Amen. Alor, trouve la, tou mwayin servi e servi li, nimero 1 pou le rwayom de Die. Right? E ou pena perdi, mark mo parol, tou bann dimoun ki'nn sort la, zot inn tann bann gran temwagnaz. Dan zot lavi personel, petet ena bann temwagnaz koumsa. Kouma bann dimoun, kan nou ena sa leker la, e Die finn beni zot abondaman. Amen. Alor vwala, e Mardose dir Esther, ekout sa Esther, pa bliye kifer to laba. To pa laba zis pou fer label dam, la première dame, first lady. Non, to la pou debout pou le rwayom de Die. E is there not a cause? Who knows? You are there for such a time like this. Tre zoli parol, nespa? Esther regagn kout sezi, gagn kout kouran elektrik, li revey sort dan so somey, andeor so comfort zone, e dir, "Ok, Mardose, mo'nn konpran, Mardose." Amen. Al zene, priye, e apre sa, mo pou al kot lerwa. Amen. Get bien sa verse, fer mwa voir le verse 17 ankor, silvouple. Verset, "Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes servantes, puis j'entrerai chez le roi." C'est 16, 16, 16, 16. Alors, "puis j'entrerai chez le roi, malgré la loi." Soulign sa dan zot Labib, highlight li. Dakor? Mo pou al, sa ki toultan mo'nn krwar ladan, zene inportan, priye inportan, seki boukou fwa nou manke dan nou lavi personel e antan ki enn legliz dan Lil Moris, se aksion. Zis zene, priye, pa pou bouz kiksoz. Bizin zene, bizin priye, e bizin fer bann kiksoz an relasion avek seki nou pe priye. Exanp, nou pe rod enn travay, touzour nou zene, nou priye, pran enn Express, pran enn zournal, al lor Facebook, rod enn konpagni ki pe rechers anplwa, et cetera, et cetera, e Die, li pou onor sa lapriyer la. Mo kapav dir zot, ou fer enn biznes, ou anvi fer enn biznes. Boukou dimoun, frer, mo anvi fer enn biznes. Zis nou zene, priye, mo anvi fer enn biznes. E mem nou kapav fer enn kantik, mo anvi fer enn biznes. Li pa pou arive. Pran kontak, kontakte dimoun ki dan biznes la, inn deza fer sa, pran ransegnman, al minisipalite, district council, gouvernman, rod tou. Amen. E bouze. Nou tou dir bizin bouze. Amen. Zot inn deza tann sa program la, anou bouze, me noumem bizin bouze. Amen. Ok, tre, tre inportan ladan. E biensir, Ester finn fer sela. Tann sa bien, enn zoli parol. How can I acquire what I want and succeed in life? Nou tou anvi fer sikse. Nou bizin fer sikse. Sa se le plan de Dieu, sa. Vre pa vre? Pou nou kontign avanse e al de lavan. Ki li dir? Do something out of your normal routine and start thinking outside the box. Si ou pe poz sa kestion la, kouma mo kapav gagn seki mo pe bizin e gagn sikse dan mo lavi? Larepons se, koumans fer kiksoz andeor ou bann kiksoz routinn. E koumans pans andeor sa bwat ki parfwa, san nou realize, nou ete la. Amen. Li tre, tre inportan. What matter is how willing, enn tre zoli parol. What matter is how willing you are to think and act outside the normal comfort zone. Seki inportan dan tou sa la, se enn gran lakle sa, se how willing you are to think. Ki kantite ou dezir pou pans e azir. De mo, panse e azir. Mo repet sa, panse e azir andeor nou zone konfortab. Fer kiksoz, pa bliye, aprann sa par ker. Ki finn dir, mo zene, mo priye, mo pou al kot lerwa malgre tou bann difikilte. E li tre inportan nou konpran ke ena touzour obstak, ena touzour difikilte. Me nou bizin lamem latitid parey kouma Ester, malgre obstak, malgre difikilte, mo pou al fer seki mo bizin fer. Amen. E laport la, li pou ouver, Die, li pou onor nou. Albert Einstein dir enn zafer extraordiner. Amen. Ekout sa bien, sa pou ed zot. Li dir, "Insanity is doing the same things over and over again, expecting different results." Tre interesan, non? Se linsanite sa, se fouka. Ki dir, ou fer sa mem kiksoz la, ankor, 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 e ou pe atann enn diferan rezilta. Vedir, si nou anvi gagn enn diferan rezilta, nou bizin fer enn kiksoz diferan. Pran bann kiksoz diferan, biensir, an relasion avek seki nou pe krwar, nou obzektif avek nou vizion. Enn kikenn kapav dir amen. Mo dir kelke pwin, se kwa, mo explik sa, se kwa sa comfort zone la? Comfort zone is defined as a situation where you feel completely secure. Le zone konfortab, li defini kom enn sitiasion kot nou santi nou konpletman secure, nou la, kouma dir, dan nou kokon, la ti kokiy la, la, nou bien, pa deranz mwa. Zot la mem la? E se enn zafer ki ariv tou dimoun sa, hein? Eski zot realize, san zot realize, ki kan zot vinn legliz, zot asiz mem plas pandan 15 an? Ed mwa la. Mem seki fek vinn zwenn legliz. Kan zot vinn zwenn legliz, zot remarke, zot ankor asiz dan sa plas la. Enn zour, mo pou tir zis sa sez la. Non, non, ki mo pe dir, se pa move, se pa move sa, tann sa bien. Me se enn zafer natirel sa, imin sa. Nou kontan la dan nou plas, la, so pa deranz mwa, pa deranz mwa. Me si nou anvi al sikse, al de lavan, nou pou bizin aksepte et deranze dan sertenn kiksoz. Amen. E pou nou kapav bouze. Nimero 1, comfort zone, li pou amenn anpesman pou ou grandi. Not sa, zot pe pran not dedan la. Right? Fearing change is like disapproving progress and growth. Alor, seki arive sa, tan nou res dan enn zone konfortab, li pou amenn enn anpesman pou lakrwasman dan nou lavi. Ki arive, parski ki fer, nou pou santi nou kontan, nou santi nou res anplas, e finalman, san nou realize, nou pe ferm laport pou lesanzman e bann progre. Dezieman, comfort zone drives you down to hardship. Lezone konfortab, san nou realize, nou panse li bon, me anverite, li pou amenn nou dan bann plas kot pou ena bann difikilte dan lavi. Right? Life is constantly changing. Tann sa bien. And if you are not changing, you have no other way but to go down in life. Lavi konstaman pe sanze, kiksoz pe sanze. Right? Comfort zone, li pou amenn nou dan hardship. Mo pran lexanp ke zordi zour, ena boukou dimoun, zot edike, zot konn lir, zot aprann, et cetera, et cetera. Me parfwa zot dir, "Ayo, kot mo pou al aprann internet do?" Mwa, mo'nn fer sa erer la. Odebi, parfwa, enn pares. Nou ariv enn pares. Enn pares, ayo, mo bizin al fer sa la, internet banking e tou sa la. Li pe paret pran boukou letan, me san ou realize, kan ou ena pou al met lake, al pey CWA, pey CIB, pey kwa? Pey Telecom, ziska ki sa bann lake la sorti andeor batiman, parski batiman la tre tipti, pena parking, non, laba gagn permi. Me pa vre. Li sorti andeor, pe gagn lapli, pe gagn soley, tou, zot la mem la. E tan ou fini sort laba, ou gagn gaz, parski ou rantre gramatin ler breakfast, ou sorti ler dine, ed mwa la. Vre pa vre, ou perdi enn zourne, ou perdi konze, finalman ou gagn warning dan travay, tou sa bann zafer la. E ki tandi ki zordi zour, ena kiksoz inn sanze dan lemond, asiz avek ou computer, avek ou portab, silvouple. Zordi, atraver ou portab, ou pey ou lalimier, ou pey delo, ou pey telefonn, ou pey MRS, ou peye apre ki nou peye. Anfin, pey tou seki kapav bizin peye, liniversite. Zot trouv sa la? Alor, comfort zone, ki li fer, li amenn nou ver difikilte. Se pou set rezon, pans pli gran ki sa bwat la. Trouve sa enn kiksoz ki ed nou dan nou lavi personel, dan nou fami, dan nou biznes, dan nou travay, a tou le nivo de nou lavi. Trwazieman, comfort zone leads to boredom and discontentment. Right? Lezone konfortab, li pou amenn nou dan enn plas kot nou vinn bored e finalman nou koumans perdi pasion. Ou pou koumans perdi sa gou la pou kapav fer kiksoz. E se kan challenge, anverite, se enn tre bon zafer kouma Bondie inn kre nou. Challenge, li pous nou pou trouv pli gran. Li pous nou pou trouv solision. E toultan Bondie finn trouv sa. Touletan Bondie finn fer li koumsa. Right? Alor, se pou set rezon, pa per challenge. Okontrer, pran bann challenge, aksepte li, me desid pou pa pou res anplas. Bon, pou bouz, biensir, pa bouz pou Bon Avenue, eski ena dimoun bouz Bon Avenue, right? Sa kout bal partou. Non. Kouma mo dir, si ou dan zone konfortab, tousala, biensir, li bizin et dirize par Lesintespri, atann lor Lesegner. Ki mo pe dir, ou atann sa go la avek Lesegner. Setadir go ou go. Eski zot avek mwa la? Amen. E biensir, ena bann kiksoz, nou bizin servi enpe nou sazes, kouma nou pe koz travay, nou pe koz sertin bann zafer pratik. Pa atann Bondie vini mem lerla pou al dir ou enn zour, "Oh, zordi to pe rod enn travay. Pran enn zournal." Ok, ou al pran enn zournal. Mwa, robo, Bondie pa fer nou vinn robo li. Bondie donn nou sazes, intelizans ki nou osi nou bizin servi. Enn kikenn dir amen. Katriemman, comfort zone triggers negative mindset. Right? Mo redir sa, lezone konfortab, li pou amenn enn panse negatif. Right? The next chain effect of being too comfortable in life is idleness, that which cause negative mindset and attitude. Seki arive, sa zone konfortab la, ki arive, nou pou res anplas. Ou pa kapav devlop ou panse, ou pa kapav devlop plis ki sa, parski ou finn ariv la, ou finn ariv dan ou nivo, samem ou trouve, samem ou panse, e san ou realize, li pou koumans devlop bann kiksoz negatif dan ou lavi. Enn zoli parol ki dir, "An idle mind is the devil's playground." Ou kapav redir sa, mo redir an angle, apre nou tradwir li. "An idle mind is the devil's playground." Se pou set rezon, konstaman, nou tou, nou koumans par bann gran avan, Labib dir nou dan Romin le sapit 12, renouvle nou panse dan laparol de Die. Nimero 1 fason pou kapav konbat sa, sa anpes ou panse et idle, et kwa? Pasif, mersi, frer, et pasif, se laparol. Ki Bondie dir Zozwe? Medit sa parol lanwit e zour. Kone, Satan, li pa atak nou lekor avan li. Satan pa atak ou lam avan. Satan, li atak ou panse avan. Enn gran om de Die apel Kenneth Hagin, li dir enn zafer. Li dir, "You cannot stop a bird flying over your head, but you can stop it to make a nest on your head." Ou pa pou kapav anpes enn zwazo anvol lor ou latet, me ou kapav anpes li form enn nik lor ou koko. Pena seve, right? Se sa mo dir zot la. Alor, li tre, tre inportan ki vreman nou kapav konpran. Me tan nou pou viv, Satan pou bonbard nou panse. Mo deza dir zot, sa bann mesaz la nou pres lor la, paster la, parski zot bann dimoun bien konverti, parski lontan dan legliz, ti ena Zida, ti ena Absalom, ti ena enn moman done, enn moman done, ti ena Zezabel tou. Oh, frer, ser, bann latmosfer, mo anvi kit legliz. Alor, mo vinn legliz, fini prepar mesaz, fini zene, priye, tou la. Mo bien asiz la, mo dir, mo sov par deryer mwa lamer. Panse la pe vini, al lamer. Kit zot la mem. Zot la mem la. Oh, movez konpagni, amen. Me gloire à Dieu, wi, panse pou vini, mo pou dir sa. Mwa, mo ti paster, mo pe zene, priye, fini prepar mesaz, enn zoli mesaz, mo prese, mo la, panse pe dir mwa, les dir zot baba, al lamer, al naze. Vedir, tan ki nou viv, Satan pou amenn bann panse sa. Se so battleground, sa. Right la? E sa aplik bann zenn. Se pou set rezon, gard ou panse okipe avek laparol de Die. Mo le ankouraz zot, e enn tre gran konba pe ariv kont nou panse zordi zour. Ou al dan shopping mall, ou al lor Facebook. Zordi, kouma ou ouver ou portab, mo redir ou, ou pa bizin al rod pese zordi. Pese finn vinn ver nou. Zot remark sa? Lontan, ou al pese. Zordi, pese vinn kot ou laport. Kot ou laport, dan ou lame. Alor, kouma pou reziste? Enn gran konba sa, hein? Se enn realite ki lemond nou pe fer fas zordi zour la. Parski enn presion, se enn presion satanik, pe rod tou le mwayin pou detrir ou, detrir ou fami, detrir bann zenn. Me Bondie donn nou solision la. Se ranpli ou panse avek laparol de Die. Gramatin, lir laparol. Tanto, lir laparol. E seki extraordiner zordi, atraver ou portab, atraver bann gadget, Bluetooth, wireless, et cetera, ou kapav fer enn lot zafer e anmemtan ou pe nouri ou panse avek laparol. Parski si sa panse la, li res vid, mank sa parol la, lediab pou vinn zwe ladan. Lerla pou fer nou krwar tou kalite zafer negatif. Mama pa kontan mwa, papa, ouswa enn lot frer, enn lot ser, anfin, tou seki existe. Fwaye, fwaye, tou seki ariv, al fer enn resers pou trouve. Tou zafer negatif, li koumans la, enn panse. Amen. Alor, zame aprann sa par ker, right? An idle mind is a devil's playground. Me pou konbat sa, laparol. Renouvle nou panse. Akoz sa mem, li inportan. Zot ena nou trouve ki fer bizin vinn legliz zordi. E mo osi, ena si pa ti legliz zordi gramatin. Kote ti pou ete la? Ena ti pou dan tavern. Ena ti pou dan vit de dan enn. Non, tantasion la la. Diab pou amenn tou kalite zafer, vre pa vre? Ou kone si ou pa ti la, la gramatin ki ti pou arive? Enn dimans gramatin la, ou'nn fini leve, ou'nn pran ou sereal. Satan ti pou dir, al fer enn bon roti, met boukou diber avek manteg ladan. Ale, manz sa. Ti pou manze mem zourne la, hein? Get la, touzour gagn ti repo osi. Finalman, demin ou fer tes, kolesterol inn monte, diabet inn monte, tansion inn monte, kardiak inn monte, apre ki ena ankor monte? Tou inn monte. Ed mwa. Alor, tou kalite panse lediab pou amene. Akoz sa mem nou bizin vinn dan legliz. Enn kikenn dir amen. Laparol de Die, li ed nou renouvle nou panse, pans drwat. E sinkiem, siziem, setiem, sinkiem avan. Comfort zone causes lack of drive and purpose. Enn zone konfortab, li amenn enn mank de sa lenerzi, de obzektivite, koumadir, pou pouse, pou kaval de lavan, ou res an plas, ou perdi ou lenerzi, kreativite. Wow, se tre danzere sa, hein? Se tre, tre danzere pou res dan enn zone konfortab. Nou lev nou lame, nou fer enn lapriyer, dir o non de Zezi. Mo priye, Segner, Mintnan mem, mo sorti dan tou bann zone konfortab e o nom de Zezi, mo deklare ki mo avanse, mo triyonfe e mo pe al delavan dan mo lavi. O nom de Zezi. Amen. Enn zone konfortab, comfort zone leads to missed opportunity. Amen. Alors, enn zone konfortab, li pou fer ou rat bann oportinite. Ekout sa bien. Successful people achieve success because they are always in the lookout to grab opportunity at hand. Tre zoli sa. Bann dimoun ki fer sikse, ou pou trouve touzour zot la, zot pe rod oportinite ki vini. Tandis qu'on the other hand, unsuccessful people never achieve success because they wait for things to happen instead of creating it. Tre zoli parol, nespa? Alor, parfwa nou pe atann kiksoz vini. Lot zour, sa ti lor Facebook, tre zoli quote. Li montre nou enn troupo de bann brebi, kot la zot pe atann nana vini. Kwa? Lerb, right, vini. Me tandis ki li montre nou enn lion, ki li pe fer li? Li pe tcheke e li al ver, li al rod manze la, li vini li. Lion pa atann manze vinn ver li. Li al rod manze. E an pasan, li swazir sa porsion stek la mem pou zot. Akoz samem kan bann votour vini, rezis sa bann lezo avek de trwa tipti laviann, karkas ladan. Zot la mem la? Sa se enn karakteristik enn lion. Akoz samem Bondie, Zezi Kris est considéré comme quoi dans le livre de Apocalypse? Le lion de Juda. Sa se enn karakteristik ki bizin enn kretien, nou bizin et for kouma enn lion. Amen. Sa bann karakteristik, pa atann kiksoz vinn ver nou, me nou fer kiksoz arive. Enn kikenn dir amen. E seki nou pe fer dan Light Ministry. Nou pe pa atann kiksoz pasivman arive. Se pou set rezon nou pe bouze, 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 parski nou krwar kan nou pe bouze, biensir avek nou lapriyer, nou zenn, kiksoz pou arive. Setiem e dernie, mo letan termine. Tre zoli parol. Comfort zone limits chance to live life to its fullest. Right? Alor, kan nou res dan enn zone konfortab, li amenn enn limitasion dan nou lavi pou kapav viv nou lavi o maximum. Dakor? Vey sa bien. Mo repet sa enn ti kout, tre zoli parol, sa beni zot. Se matin, nou pe koz lor outside the comfort zone. Mo finn dir, do something out of your normal routine and think something outside the box. Fer enn kiksoz andeor nou lavi routinn. Ed mwa la, amen. E koumans pans andeor sa bwat la. Pa les Satan gard nou dan enn bwat. Ed mwa. Nou, Bondie, toultan ki li dir, de gloire en gloire. De gloire en gloire. De gloire en gloire, se pa dan enn bwat sa. De gloire en gloire vedir kontinielman sanze, kontinielman trouv diferan, kontinielman avanse, kontinielman progrese. Kan nou get sa mesaz la, me Zezi Kris ti sorti dan so zone konfortab, hein. Li ti dan lesiel, bann waiter vinn servi li, bann anz. Me pa vre? Labib pa dir dan Filipien 2, ena sa mem santiman ki ete an Zezi Kris, li ki ete Die, li pa'nn konsider sa kom enn pwa a arase, li vinn desann, li vinn dan form enn serviter, om, et cetera, et cetera. Li sorti andeor so zone konfortab, mem o pri de so lavi, ki li kone, ok, sa pou kout mwa, mo bizin krisifie sir lakrwa, me mo pou fer li. E zordi, rezilta la, li ete seki li ete, zot ek mwa, nou la, o nom de Zezi. Amen. Sorti andeor nou bann bwat ki dan nou panse. Amen. Alor, tre inportan, mo ti donn zot set rezon la ki fer li danzere le zone konfortab. Nimero 1, comfort zone blocks growth. Le zone konfortab, li pou amenn anpesman pou lakrwasman. Dezieman, le zone konfortab, li pou amenn nou ver bann difikilte devan. Zone konfortab, li amenn nou ver nou et anniye e nou pa pou et kontan, perdi tou bann satisfaksion. Le zone konfortab, li pou provok bann panse negatif. E nou fek dir sa la, an idle mind is a devil's playground. E nou dir, aprann li par ker, pa bliye, an idle mind is a devil's playground. Ranpli nou panse avek laparol de Die, bann kiksoz ki pozitif. Sinkieman, enn zone konfortab, li pou koz enn mank de motivasion, de bi, de obzektif dan nou lavi, e li fer nou perdi bann oportinite, li anpes nou viv nou lavi dan laplenitid, dan tou seki Bondie ena pou nou.